Stand easy. Attention. Ang koinai tabuk chini borom gwnang, chini Honorable President, chini YTF, chini Sir Roniel, tai chini Honorable President, chini Tipra Mothani Sir BK Rangkholno chini YTF ni tini field ni chwi songchajakmani chini YTF ni sal, o sal ni chini tini YTF ni flag no sai rinani bagwi. YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! YTF! Long live! YTF! Long live! Haino hai chwng yapha khoroknwi tongmano, o jorao chwng haino hai chini oro phaimano. Haino hai chwng yapha lai phinai, o tabuk chini. YTF long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! YTF ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ni bisingtwi YTF swnamjakmani ayuk lokthung! Ayuk lokthung, ayuk lokthung! Bubagra ayuk. Bono bo yang saka kana bagwi. Tai chini haino hai. Guest rok sai kwlang bai kha, chini party president ni hoite suru khai chini MLAs rok, tei chini MDC rok, tei chini YTF ni sengkrak rok jotono je nangkukmani kok sai kwlang kha. Ang koyekta kokno sasinai je message tongmani, je phainai salo chwng bahai bahai khe choba khainai, bahai khe muri nangjak khai mok suchumlai tonglaio. Tangwi ang siya. Aswk jodi khabai khukbaino jodi o foundation rwna jodi hamjagwi jodi kubui kubuino kha sotonchogwi samung khaina nangkhai holsa kyangna nangmani tei oro tongnai chwk chwk kutulwi thango. Saimaya bumtwi. Boni bagwi chwng je siklarokno asamani, je siklarokno asawi.